Herra forseti. Ég geri hér að umræðu efni þá skýrslu sem var lögð fram hér á þinginu núna í janúar. Skýrsla frá fjármála- og efnahagsráðherra um niðurfærslu verðtryggðra fasteignalána. Hér er að ræða skýrslu sem ég ásamt átta öðrum þingmönnum óskaði eftir þann 15. október 2015 en hún var lögð fram 19 mánuðum síðar. Og auðvitað er það sjálfstætt umræðuefni að ræða hversu langan tíma tók að setja saman þessar átta blaðsíður sem þó eru fullar af athugasemdum við skýrslubeiðendur yfir höfuð fyrir að hafa lagt fram beiðnina skýrsluna og hverslags spurningar þetta séu. Þannig að í sjálfu sér er það nú áhugavert rannsóknarefni að velta fyrir sér því hver upplýsingaskylda framkvæmdarvaldsins almennt er gagnvart löggjafarvaldinu. En einhverjir kynna að segja og einhverjir háttvirtir þingmenn og hæstvirtir ráðherrar hafa sagt að það sé ekki þörf á þessari skýrslu, allt hafi legið fyrir. Ég held einmitt að þegar tekin er ákvörðunum að veita hátt í 80 milljörðum, 72 milljörðum af peningum sem innheimtir eru í gegnum skattkerfið með bankaskatti og dreifa þeim til landsmanna með þeim hætti sem hér var gert, þá sé full ástæð til að ræða það hvernig til tókst. Og það liggur fyrir, að þetta er auðvitað ekki það eina sem síðasta ríkisstjórn gerði í húsnæðismálum og minnst mikið að það komið fram að hér náðist auðvitað góð samstaða frumvörp fyrir hæstvirts félagsmálaráðherra úrbætur í húsnæðismálum fyrir meðal annars leigjendur. En leiðréttingin var auðvitað stærsta mál síðasta kjörtímabilsins og þar liggur fyrir að þau 10% landsmanna sem hæstir höfðu tekjurnar, þau fengu það bil 30% af þessum 72 milljörðum af skattfé. Það voru 10 tekjuhæstu prósentin. Þau 10 eignamestu, 10%, þau 10% Íslendingar sem mestar eignir eiga, sem að meðaltali eiga 82,6 milljóni króna í hreinni eign, þau fengu tæplega 10 milljara úr ríkissjóði gegnum leiðréttinguna. Þannig að þetta er ekki litlar fjárhæðir sem hér var sýslað og stærstur hlutið er að rann ýmis til þeirra sem mestar hafa tekjunar og mestar eiga eignirnar. Aldursskiptingin er líka áhugaverð því það kemur fram í öllum þeim gögnum sem hafa verið lögð fram þessa aðgerð að 56 ára á eldri, þar að segja þeir Íslendingar sem eru 56 ára á eldri, þeir fengu 26,4 milljarða af þessum 72 milljörðum. Það er verulegur hluti meðan unga fólkið satt eftir. Það satt eftir og við þingmenn fáum stanslaust bréf, spurningar, fyrirspurnir frá ungu fólki sem er að glíma við húsnæðismarkaði núna og bíður eftir því að auki ykkur úrræði, getum við sagt, lítið dagsins ljós, ýmist á leigumarkaði eða eignumarkaði. Það kom fram í annari skýrslu sem lögð var fram hér á síðasta kjörtímabili. Frá hæstvirtum þáverandi fjármálaráðherra við beiðni þingmanna samfylkingarnar kynslóðarreikninga að það er þessi hópur sem við að máttu horfa sérstaklega til, þessi hópur sem er ungur núna þessa mundir, hann á erfiðara með það að komast inn á fasteignamarkaðinn, hann á erfiðara með að safna fyrir útborgun í íbúð, meðal annars vegna þess að tekjur hans hafa setið eftir. Og þess vegna gerðum við líka athugasemdir við það úrræði sem kallað var fyrsta fasteign hjá síðustu ríkisstjórn. Það sem tekju hæstu einstaklingarnir í hópi ungs fólks fengu sérstakan skattaafslátt, en því miður er það svo að miðgildi tekna þessa hóps, miðgildi ráðstöfunartekna hjá hópnum 25, 34, það eru 300 krónur. Þannig að sá hópur mun ekki fullnýta þá reið. Og auðvitað vekur það athygli að nú hefur ný ríkisstjórn tekið við völdum og setið hér í 5 vikur og það er ekki orð húsnæðismál í stjórnarsáttmálanum. Og ég vil því spyrja hæstvirtan forsætisráðherra hvort hann telja markmið leiðréttingarnar hafi náðst, að nóg sé að gert í húsnæðismálum, hvort hann telji að það hafi verið hluti af markmiðum að þeir sem mestar tekjurnar höfðu og mestar eigninar áttu skildu fá langstærstan hluta af þeim fjármunum sem varið var til leiðréttingarinnar, hvort að hæstvirtu forsætisráðherra hafi ekki áhyggjur af stöðu ungs fólks á húsnæðismarkaði og ef hann hefur áhyggjur, hví er ekki minnst á þau málefni í stjórnarsáttmála? Því við sjáum það sem lesum þessi gögn og lesum þessa skýrslur að þarna voru eldri hóparnir, ríkari hóparnir, tekjuhærri hóparnir
að taka stærstan hluta af þessum peningum sem afla var í gegnum skattkerfið inn í ríkissjóð. Og eftir situr tekjur læri hópurinn og unga fólkið. Og það er alvarlegt mál, herra forseti. Þá tekur til máls hæstvirtur forsætisráðherra Bjarni Benediktsson. Herra forseti. Já, það er margt hægt að segja húsnæðismarkaðinn og það sem að gert hefur verið á undanförnum árum og hér er sjónum beint að leiðréttingar aðgerð fyrir ríkisstjórnar sem að var eitt helsta kosningamál alþingiskosninganna, þar að segja 2013. Hvernig ætla menn að takast á þá staðreynd að skuldastaða íslenskra heimila er orðin að sjálfstæðu efnahagslegu vandamáli, yfir 100% af landsframleiðslu. Hvernig ætla menn að takast á við þetta? Fyrri aðgerðir höfðu ekki dugað, 110% leiðin, dómar vegna gengismála sem að höfðu þó fengið flýtið meðferð þó allt og seint væri og svo framvegis. Og í stjórnarsáttmála sem að gerður var fundin góð leið milli stefnu stjórnarflokkana sem tóku við og henni var hreint í framkvæmd með því sem að við höfum kallað leiðréttinguna. Fyrir þessari aðgerð voru fern rök fyrst og fremst. Efnahagsleg rök, það er að segja þessi háa skuldsetning heimilanna, hún var að draga úr krafti í efnahagslífinu. Í öðru lagi réttlætis rök vegna þess að þessar fyrri sértæku aðgerðir, þær höfðu bara einfalt ekki skila nægum árangri. Jafnræðis rök, það ætti ekki að fara eftir lána formi, hvers konar aðgerðið aðstoðmenn getur fengið og svo loks sanngirnisrök vegna þess að tjón almennings af bankahruninu, afleiðingin af falli fjármálafyrirtækjana, var orðin að sjálfstæðu skuldavanda heimilana. Og við vorum með samsetta aðgerð, annars vegar niðurfærslu höfuðstólsins og hins vegar leið til þess að leggja séreignarsparnað inn á lán til uppgreiðslu lána. Og það er enn hátt á 40.000 heimila að nýta sér séreignarsparnaðaleiðina, enda var hún vegna góðrar niðurstöðu framlengt 2 ár. Og ég vek athygli á því að þrátt fyrir allt sem sagt var leiðréttinguna, þá reyndist hún engin verðbólgu valdur í efnahagslífinu. En það var ein helstu rökin gegn þessari aðgerð. Og leiðréttingin var heldur ekki tekjujöfnunar aðgerð. Vegna þess að svo skýrsla sem að hér hefur nú verið lögð fram á Alþingi, hún dregur fram hvernig niðurstöðu leiðréttingarinnar skiptusnir á tekju tíundurnar, þá er ekki annað hægt en að benda á. Þetta var aldrei hugsað sem tekjujöfnunar aðgerð. Þetta hlaut að vera aðgerð sem að var beint að þeim sem að skulduðu, áttu heimili og svo framvegis. Og með nákvæmlega sama hætti höfum við ekki verið að velta því mikið fyrir okkur. Hvert hinar sérstöku vaxtabætur norrænu velferðarstjórnar þess tíma rötuðu. Auðvitað rötuðu þar ekki til annara heldur þeirra sem að voru að greiða vexti vegna húsnæðislána. Og að fíleitinu til, þá er fróðlegt að menn skuli leggja svona mikið upp úr því hvernig þessi aðgerð sem að svo skýrlega er húsnæðis aðgerð vegna skuldsettra heimila, efnahagsaðgerð, hvernig hún hafi brotnað niður á einstaka tekjutíundir og sagt, sjáu hvernig þetta fólk, þessi ríkisstjórn, fer með þessa miklu fjármuni þegar við setjum það í samhengi við tekjujöfnuð í samfélaginu. En akkur er bara að spyrja þá þessa 80 miljardar? Og viðbóta skattafslátt sem að hefði fleitt þessu langt yfir 100 miljard. Akkur er bara að spyrja þessa 100 miljarda á kjörtíðanbylinu síðast. Akkur er ekki bara að taka alla skattpeninga og spyrja hvernig beitti ríkisstjórnin skattfé fjárlögum ríkisins til þess að koma til móts við þá sem minna hafa milli handana og til þess að beita sér í þáu tekju jöfnunar í samfélaginu. Og þá dregst upp allt önnur mynd heldur en með fá út úr þessari skýrslu. Nefnilega sú að við settum vaxandi fjármun í almannatryggingakerfið á hverju ári, þannig að við höfum líklega sett vel rúmlega 300 miljarda á kjörtíðanbilinu í almannatryggingar. Við vorum að hækka á hverju einast ári, réttindi dragur skerðingum. Og svo er hægt að spyrja sig líka, ef menn vilja fara út í það. Hvernig komu aðrar fyrri aðgerðir við tekjum tíundurnar? Hvernig ætli til dæmis fyrir þessi 73.000 heimili með húsnæðskuldir, hvernig ætli 110% leiðin hafi komið út? Jú, hún rataði bara til 7.300 heimila. Hinn voru skilin eftir. Við erum með dæmi úr aðgerðum fyrir ríkisstjórnar þar sem að eitt heimili með 1,3 miljónir í tekjur fekk 106 miljón króna niðurfærslu.
Eitt heimili, 100 milljónir rúmlega færða niður. Hvernig ætli það hafi komið út í tekjujöfnunar tilliti sem að háttur þingmaður reyna að gera að umtalsefni í tilefni þessari skýrslu? Ég vek athygli á því að við höfum gefið áður út skýrslur og við vorum með í frumvarpinu útreikninga á því hvernig aðgerðin myndi heppnast. Ég segi fullum fetum, hún heppnaðist frábærlega þessi aðgerð, hún var aldrei hugsuð sem tekjujöfnunar aðgerð og þegar að vel er að gáð, þá má gjarnan bera, þá má sjá í samanburði við önnur Norðurlönd að við höfum náð langt meiri árangri en aðrir sem að enn sitja því miður eftir með mikla skuldir hjá heimilum víða Norðurlönd. Næstur þögnum málsháttvirtu 7. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður, Viktor Orri Valgarðsson. Virðulegi forseti, mér þykir forvitnilegt að heyra að hæstvirtur forsætisráðherra virðist eiga mjög erfitt með að tala eigin aðgerðir án þess að vísa stöðugt í aðgerðir einhverra fyrri ríkisstjórna. Þannig að ég tala allavega fyrir sjálfan mig, ég var ekki hluti af þeirri ríkisstjórn og þessu umræða snýst ekki um það. Þetta snýst það að ræða eitt stærsta mál síðustu ríkisstjórnar sem að þáverandi fjármálaráðherra, núverandi hæstvirtur forsætisráðherra, ber pólitíska ábyrgð á. Það var ein stærsta pólitíska aðgerð síðari ára á Íslandi og ein stærsta popúlíska aðgerð Íslandssögunar, að mínum mati. Vegna þess er mjög mikilvægt að nýtt alþingi fái í dag að taka afstöðu til þessara vinnubrögða sem að voru ástunduð á þeim tíma og þess fordæmis sem þá var mögulega sett. En þess að fyrir mér voru alþingiskosningarnar 2013 nægt keyptar kosningar. Framsóknarflokkurinn lofaði fjórðungi kjósenda fullt af peningum okkar allra gegn því að þau næðu völdum. Fyrir vikið fengu þau atkvæði fjórðungs kjósenda og gáfu þeim í kjölfarið 80 milljarða af fé skattborgara. Þetta var vissulega efnahagsleg aðgerð og ekki hugsuð til jöfnuðar eins og forsætisráðherra bendir á, en hún var engu að síður þess eðlis að 80 milljarðar sem hefðu getað farið í að greiða niður skuldir ríkisins og lækka vaxtakostnað, styrkja innviðina og bjarga Landspítalanum fóru í staðinn til minnihlutakjósenda þar sem að tekjulægri helmingur þjóðarinnar fékk tæp 14% heildarupphæðarinnar og meðan tekjuhæsta tíundin fékk tæplega 30% eins og kemur fram í skýrslunni. Það er enda mikið gert fyrir því þar að þessar upplýsingar séu algjörlega tilgangslausar en þess að það var alltaf vitað að þeir sem ættu rétt á millifærslunni væru tekjuhærinn aðrir. Mér finnst það mjög skemmtilegt, þetta er svona eins og að segja að það skiptingu máli hvað áhrif hátekjuskattur hefur á kjör almennings vegna þess að hann er hvort eða bara ætlaður hátekjufólki. Allavega þá sé ég að tíminn minn að vera búinn en mér langar að spyrja það vegna þess að hæstvirtur forsætisráðherra má njóta sammælis með það en talaði gegn þessari aðgerð í aðdraganda síðustu kosninga en samþykkti hana væntanlega á þeim forsendum að fá sitt stærsta stefnumál sem er það að halda völdum og mér langar því að spyrja hvort að þetta setji fordæmi það að 17% hækkun húsnæðisverð síðustu árs verði leiðrétt, það að segja að við hin sem ekki eigum húsnæði fáum þá peninga til baka frá ríkisstjórninni, fáum leiðréttingu. Takk fyrir. Næstu tekur til máls, háttvirtur annar þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, ég aðeins sammála háttvirtum málshefjendum eitt og það að það hefur verið æskilegt að þessi skýrsla hefði birst miklu, miklu fyrr því að öll umræða þetta mál er af hinu góða. Svo mikið hefur háttvirtur fyrirspyrjandi eða málshefjandi og félagar lagt upp úr því að afvegaleiðina. Og ég verð nú að viðkenna það, virðulegur forseti, að hæstvirtur forsætisráðherra stóð sig miklu betur en ég átti vona á ég að svara háttvirtum málshefjanda í þessu máli. Því að eins og hæstvirtur ráðherra kom inn á, þá er upplegið, og reyndar birtist í skýrslunni sjálfri, upplegið auðvitað algjörlega fráleitt. Það er verið að spyrja, það er verið að afvegaleiða umræðana með því að spyrja hvernig þessar aðgerðir sem voru til þess ætlaðar að koma til móts við ákveðin hóp sem var fyrir ákveðinu tjóni hafi dreifst á alla. Þetta, virðulegur forseti, er svo fráleit nálgun að háttvirtur fyrirspyrjandi sem er snjall stjórnmálamaður getur ekki hafa gert þetta óvart. Tilgangurinn getur eingöngu hafa verið sá að afvegaleiða umræðana. Eins og við sjáum síðan í framhaldinu meðal annars með inngangi frumvarandi hér. Því að upplegið hjá háttvirtum málshefjanda er þetta. 16 ára unglingur sem býr í heimahúsi og í skóla, ekki með neina tekjur, er ekki með neina lán, á ekki túsnaði, hann fekk ekkert
út úr skuldaleiðréttingunni. En einhver hjón með fjögur börn sem er búin að vera í tvöfaldri vinnu að streða við að standa straum af skuldum sínum sem að tóku stökkbreytingu vegna framgöngu bankanna, þau fengu miklu meira heldur unglingurinn. Þetta er óréttlátt að mati háttvirts málshefjanda. Svoleiðis að virðulegu forseti, ég held að það sem að við sjáum fyrst og fremst við mál, af þessum málflutningi Vinstri grænna og félagið þeirra hér í dag er að eins og þessi flokkar tala mikið réttlæti og sanngirni, þá virðist að skorta algjörlega skilning á því hvað í þeim hugtökum felst. Næstu tekur til máls háttvirtur níundi þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Virðulegu forseti, skýrslu þessa niðurfellingu var haldið frá almenningi og það er alvarlegt. Þessi sorgasaga, hún hófst nú reyndar ekki fyrir síðustu kosningar. Þessi feluleikur byrjaði strax þegar að ríkisstjórn Sjálfstæðisflokk og Framsóknarflokk tók við. Sú stjórn vildi ekki gera neina greiningar á því hvernig þessi stóra millifærsla myndi skiptast milli landsmanna. Væntanlega vegna þess, eins og kom fram hjá hæstvirtum forsætisráðherra, þetta var ekki tekjujöfnunartæki, tekjujöfnunaraðgerð, en hún var býsna dýru verði keypt, þessi 80 milljón króna framkvæmd. Leiðréttingin færði nefnilega fjármuni til þeirra sem best stóðu. Yngra fólk, leigjendur og íbúalandsbyggðarinnar voru skildir eftir og þetta fólk hafði nefnilega ekki notið þeirra miklu hækkunar á húsnæðis- og fasteignaverði sem margt af því fólki á höfuðborgarsvæðinu hafði fengið og fékk líka mest út úr leiðréttingunni. Og ekki nóg með það, þá virkaði biðin eftir skuldaniðurfellingunni sem tappi í húsnæðismarkað. Og loksins þegar hún kom, þá öllum þenslu sem við sjáum ekki ennþá fyrir endan á. Og við þessum vanda þarf ný ríkisstjórn að bregðast, en því miður hefur hún engin áform uppi slíkt. Menn boða gagnsæi þegar það henta stjórnvöldum. Og nú er að koma í ljós í skoðanakorunum að fólk er óanægt með hvernig gæðunum er skipt og skýrslurnar fjölluðu það og þess vegna átt að byrta þær. En engin lærdómur er dreginn að því í nýjum stjórnarsáttmála. Og miðað við svör forsætisráðherra hér fyrir í dag og núna skýrslurnar er ekkert sem bendi til þess að hann muni byrta næstu óþægilegu skýrslu. Það þurfti nýjan fjármálaráðherra til að byrta þessa skýrslu. Næstur tekur til máls háttvirtur þriðji þingmaður Norðausturkjördæmis Steingrímur J. Sigfússon. Frú forseti, það er ekki eitt heldur allt eiginlega við þetta mál sem er með endem. Í fyrsta lagi aðgerðin sjálf sem sannanlega færir fjármuni, opinbera fjármuni, milljarða og milljarða tugum saman úr ríkissjóði til tekjuhæstu og efnamestu einstaklinga í samfélaginu. Og það eru þær staðreyndir sem að þola hér ekki dagsins ljós. Samber að hæstvirtur fjármálaráðherra og hæstvirtur fyrrverandi forsætisráðherra, þeir nöldra undan því, það á ekki að spyrja svona. Þessar staðreyndir mega bara ekki koma fram. Þetta er svo ranglátt að spyrja svona þessa góðu aðgerð. En hún er sannarlega þannig að milljarðar og milljarðatugir fóru til tekjuhæstu lagan í samfélaginu. Hundruðir fjölskyldna sem borguðu auðlegðarskatt árin á undan fengu niðurfærslu skulda sinna. Af hverju borgaði fólki auðlegðarskatt? Það var af því að 80 eða 100 milljónir í reyna skuldlösa eign, netto eign. Þannig er það nú. Og þegar hæstvirtur fjármálaráðherra orðin svo gjörsamlega rokþrota að hann líkir þessu saman við vaxtabætur eða sérstakar vaxtabætur sem eru auðvitað tekju og eignatengdar eða 110% leiðina þar sem að uppistöðu til bankar og lífeyrissjóðir afskrifuðu skuldir af yfirveðsettum og eignalausum heimilum vegna þess að sú aðgerðar bæði með tekju og eigna mörk og gengið harta því að menn teldu fram allar eignir sínar áður en að kom til niðurfærslunar. Þannig að þetta eru ósambærilegi hlutir, ráðstöfun opinbera fjármuna skattfjár úr ríkissjóði verður að standast kröfur af þessu tagi jafnræði og sanngirni og það gerði þessi aðgerð ekki eins og þetta er hér dregið fram, hún er félagslega píramíti á hvolfi. Í öðru lagi er skýrslan sjálf hneyksli og töðið það að hvað það sé ósanngjarnt að skýrslubeiðendur spyrja eins og spyrja. Það kemur framkvæmdavaldinu ekkert við hvernig Alþingi orðar sína spurningar. Bara bóstaðlega ekki neitt. Og það er góð ábending sem kom hér áðan. Hvað með 20% hækkun fasteignaverðs
sem nú er orðin á síðustu misserum hjá fólkinu sem fékk fjármunni úr ríkissjóði. Verður það krafið endurgreiðslu eða fá kannski hinir þá fjármunni? Hvar er misgengið í dag? Hvar er misgengið í dag sem þarna var verið að leiðrétta? Næstu tekur til máls háttvirtur 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Teitur Björn Einarsson. Já, frú forseti. Það gekk á ýmsu hér í íslensku efnahagslífi á árunum 2008 og 2009 og það er greinlega nauðsynlegt að rifja það aðeins upp. Gengi íslensku krónunnar hrapaði, verðbólga fór á skrið og skuldir heimilanna fóru upp í nálægt 130% af vergri landsframleiðslu. Og í kjölfarið var ráðist í ýmsar aðgerðir sem skiluðu þó miklum árangri. Embætti umboðsmanns skuldara var komið á fót, greiddar voru út sérstakar vaxtabætur, 110% leiðin var ætlað að létta undir með skuldugum heimilum og gengistýrð lán voru dæmd ógild og færi niður. En eftir sátu 2000 heimila með verðtryggð húsnæðislán, en þá er þetta ríkisstjórn hafði tilkynnt að ekkert frekar yrði aðhafst í skuldavandamálum heimilana. Og þau mál var einmitt kosið sérstaklega 2013 og ráðist í aðgerðir í kjölfarið. Háttvirtur fjármálaráðherra skilaði í júní 2015 skýrslu niðurstöðu þessar aðgerðar. Og þar kom fram hið augljósa sem að hefur rauninni alltaf legið fyrir. Þeir sem skulduðu í húsnæði sínu fengu meira útúrskulda niðurfæslunni en þeir sem skulduðu lítið eða skulduðu ekkert. Þetta er úr stóri sannleikurinn í þessu málu öllu saman. Svo skýrsla sem hér er til umfjöllunar, frú forseti, er samantekt dreifingu á höfuðstólslækkuninni miðað við tekjur og eignastöðu 2014, óháð því hvort framteljendur hafi átt fasteign eða hvort þeir skulduðu yfir höfuð í íbúð sinni. Við getum þá tekið næst fyrir skýrslu áhrif greiðslu barnabóta á þá sem eigi ekki börn. Það liggur þá beinast við. Enda segir á nokkur stöðum virðulegur forseti í skýrslunni sjálfri að það þjóna litlum tilgangi að skoða dreifingu þessara tilteknu aðgerðar gagnvart þeim sem ekki höfðu orðið fyrir áföllum í kjölfar velborgunar á árunum 2008 og 2009. Þá tekur til máls háttvirtur 4. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Já, herra forseti, þessari kostnaðarsömu aðgerð síðustu ríkisstjórnarinnar er varla hægt að lýsa sem misheppnaðri, enda myndi slíkt gefa til kynna að það hafi á einhvern hátt ekki verið markmið síðustu ríkisstjórnar að fóðra vasa efri stéttarinnar fyrst og fremst. Rúmlega 21 milljarður króna endaði vösum 30% ríkustu Íslendingana. Og við þessu var varað á sínum tíma, en ríkisstjórnin var eiginlega alveg sama. Það var ekkert ófyrirsjáanlegt við þessu niðurstöðu. En þeir peningar sem voru færðir úr ríkissjóði í vasa mestmegnis ríks fólks eru skínandi dæmi þá samfélagsfjandsamlu stefnu sem rekin hefur verið á Íslandi bara í marga áratugi. Þessir peningar skiluðu sér að langstærstum hluta til þess helmingsþjóðarinnar sem hafði mestar tekjur meðan fátækt fólk og skrimtandi fólk hefur setið eftir. Þessi stefna er beinlínis kommunismi fyrir hinna ríku en kapitalismi fyrir hinna fátæku. Ef þessum 72 milljörðum rúmlega króna milljörðum króna hefði verið frekar varið í eitt helsta hugðarefni hæstvirts forsætisráðherra, þar að segja að lækka ríkisskuldir, þá hefði þið vaxtasparnaðurinn í dag verið komin hátt í 16 milljörða króna og það samanlagt. Og þetta er rúmlega 4 milljarðar króna ári sem að hefðu til dæmis getað nýst í að byggja fleiri hjúkrunarrými eða byggja upp heilbrigðiskerfið eða lagaumslegt sem er aðeins samgöngum eða eitthvað þannig, eitthvað gáfulegra. Og þannig er ég að ganga út frá því að það yrði notað í vaxta kostnaðalækkun frekar en eitthvað rugl beinlínis. En nei, í staðinn var þessi gríðlega tilfærsla fjármagns til hinn efna meiri og þetta var gert í staðinn fyrir lagfæringu á gjaldmiðlunum, í staðinn fyrir að lækka vexti með einhverjum marki og í staðinn fyrir að leiðrétta þá böl sem verðtryggingin er. Og þetta var allt gert án þess að laga í rauninni stöðu þar að læst launu í landinu. Þannig að við verðum að halda því til að haga að þetta er ekki leiðrétting. Við verðum að kalla það þá einkavæðingu á sameiginlegum auðlindum þjóðarinnar sem er það sem þetta var.
Þá tekur til máls háttvirtur 9. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður, Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti. Leiðréttingin ein farsælasta aðgerð sem ráðist hefur verið í fyrir íslensk heimili og samkölluð millistéttar aðgerð. Hagrannsóknir benda til þess að skuldastaða heimila hafi marktæk áhrif á dýpt efnahagslægðara og því var nauðsynlegt að ráðast í aðgerðin á sínum tíma. En virðulegi forseti, hver var nú staðan hérna árið 2009? Það gleymist nefnilega oft. Skuldir heimilina voru komnar í 126% af landsframleiðslu og þar voru mjög miklar í alþjóðlegum samanburði. Og hvað gerðu þáverandi stjórnvöld? Jú, þau fóru auðvitað í aðgerðir. Þau fóru í sértækar aðgerðir, líkt á 110% leiðina, sérstaka skuldaaðlögun, greiðsluaðlögun. En ég veit að stundum svolítið sárt fyrir Vinstri græna að rifja upp 110% leiðina vegna þess að þeir svo sannlega komu nálættinni. En hverjar eru tölunar? Förum aðeins yfir það. 1% heimilanna fékk helming niðurfærslunar eða rúmlega 20 milljarða króna. Þetta 1% heimilanna eða 775 heimili fékk yfir 15 milljónir króna niðurfærsla. Hvernig ætli þetta að dreist á tekjutíundinar? Við þurfum að skoða það og ég mun ég sérstaklega óska eftir því. Meðallækkun í leiðréttingunni var 1,2 milljónir en 7 milljónir í 110% leiðinni. Leiðréttingin var almenn aðgerð. Það nefnilega þannig að það vantaði ákveðna efnahagslega sátt á milli þessara hópa og þess vegna var ráðist í leiðréttinguna. Þetta var niðurstaða lýðræðislegra kosninga árið 2013. Virðulegi forseti, hver svo útkoman? Hagur heimilanna hefur sjaldan verið betri en nú og skuldir heimilanna ekki lærri í aldarfjórðung. Ég vil líka taka eitt fram. Að meðalækkun þeirra sem tilhæra lægstu tekjutíundinni nam liðlega 60% af heildartekjum meðan við 2013 í leiðréttingunni. En samsvarandi hlutfall fyrir efsta tekjutíundið 7,6. Þannig að út frá tekjum þá kom leiðréttingin hlutfallslega betur út. Virðulegi forseti, þetta var réttlætisaðgerð og sátta aðgerð eftir fjármálahrunið. Þá tekur til máls háttvirtur 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Virðulegi forseti. Var það nokkur furða að fjölskyldur sem voru á vonarvöl voru við það að flæmast burt af heimilum sínum og missa allt sem áttu, að þeir gripu fagnandi því hálmstrái, þeirri von sem þeim var gefin á sinni tíð. Að skuldum yrði af þeim létt, hagur þeirra vestsettu bættur í raun, Var nema vona þessi fallegi boðskapur sem hljómaði svo vel úr munni leiðtoga þáverandi ríkisstjórnar heillaði fólk og kjósendur sem það gerði svo eftirminnilega. Og víst sagði forsætisráðherra að leiðréttingin væri náttúrulega ein og sér algjör snild og hann sagði líka að hún leiddi til tekjujöfnuðar. Enda kæmi hún hlutfallslega langt best út fyrir þá tekjulægri. Hún líktist að sögn höfundarna mest krónutöluhækkunum í kjarasamningum. Fullist var að leiðrétting þeirra 10% sem lægstar hefðu tekjurnar myndu nema rúmlega 60% af ástekjum þeirra, en bara 8% hjá þeim 10% sem hæstar hefðu tekjurnar. Staðhæft var sömuleiðis að dreifing leiðréttingarinnar eftir tekjum yrði til muna jafnari en dreifing fyrir úrræða. En var þetta raunin og voru þá ekki höfundarnir upp með sér yfir þessum fjármálagjörningi aldarinnar, jafnvel á heimsvísu eins og fullirt var óhikað. Fram hefur komið hvernig þetta ógæfulega inngrip hafnaði hjá þeim sem síst skildi og þjónaði þannig þessum rótgróna sérhagsmuna flokkum, framsóknarflokki og sjálfstæðsflokki vel. Skýrslunni var stungið hún í skúffu og haustnum í sandinn og vonast eftir skárri tíð, rétt eins og strútnum varð á forðum daga. En nú lifum við aðra tíma. Íslenskur almenningur vill ekki lengur una óvönduðum vinnubrögðum, tvöföldni og skrumskælingum,
Landsmönnum þúsundum saman er misboðið. Íslenskur almenningur skynja nefnilega samhengi hlutanna. Nokkuð sem stjórnmálamenn vanmeta stöðugt. Stjórnmálamenn eiga að tileinka sér viðtekið siðferði og bera virðingu fyrir leikreglum og væri ekki ráðlegt fyrir ríkisstjórnina að temja sér það sem einhverjum þar á bæ ætti að vera tamt á tungu að ástunda minna fúsk, minna drasl og minna lélegt. Þessu við byrja þingmenn að gæta tímamörkum. Þá tekur til máls að nýju háttvirtur annar þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka fyrir þessa umræðu. Við erum kannski ekki miklu nær með stöðun í dag. Og það vekur auðvitað athygli mína að hér hafa talað fulltrúar 5 flokka af 7 á Alþingi. En 2 flokkar sjá ekki ástæðu til þess að taka þátt í umræðum, það eru Björt framtíð og Viðreisn. Þrátt fyrir að væntanlega hljóti þessir flokkar að hafa skoðun á þessari gríðarlega umfangsmiklu aðgerð sem væntanlega hefur haft þau áhrif að það er ekki minnst á húsnæðismál í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar. Þannig að auðvitað vekur það til að þessi flokkar sjá ekki ástæðu til þess að tjá sig þessa gríðarlega miklu aðgerð. Hér er kvartað undan spurningum háttvirtur að nýju þingmanna til fjármálaráðuneytis. Það er kvartað undan því að spurningarnar hafa ekki verið réttar. Býtu, ef leiðréttingin var almenn aðgerð, eins og hér er haldið fram, er þá ekki rétt að skoða heildarmengið? Og auðvitað eru það hinir tekjulægri sem eiga ekki íbúð. Þetta var ekki aðgerð fyrir hinna tekjulægri og ég vil þakka hæstvirtum forsætisráðherra fyrir að vera bara heiðarlegur. Þetta var ekki tekjujöfnunaraðgerð. Það er algjörlega rétt. Þetta var ójafnaðaraðgerð. Og það liggur þá fyrir. Við heyrðum hér háttvirtan þingmann Sigmund Davíð Gunnlaugsson segja býttu hvað það verið að afvegaleiða umræðuna. Auðvitað fengu hjón með börn meira en unglingurinn. Já, þau fengu meira. En þeir sem fengu mest, það voru þeir sem voru með hæstu tekjurnar og áttu mestar eigninnar. Og það snýst ekki að afvegaleiða umræðuna heldur að horfa á staðreyndirnar eins og þær blasa við. Og undir þær hefur verið kvitta hér. Leiðréttingin var ekki aðgerð til að jafna kjör. Við sáum aðrar aðgerðir sem ég nefndi hér í minni fyrir umræðu sem náðist mun betri sáttum og ég vitna til húsnæðisfrumvarpanna og uppbyggingar á leigumarkaði. En ég ítreka það sem ég sagði hér áðan. Það er ekki minnst á húsnæðismál í stjórnarsáttmála nýrra ríkisstjórnar. En leiðréttingin sem köllu var hér móðir allra kosningaloforða, var hún endanlega svarið við húsnæðisvanda landsmanna, er ekki ætlunin að koma til móts við þá stöðu sem er upp á húsnæðismarkaði í dag. Hér hefur verið bent á hækkun fasteignavers. Hér hefur verið bent á hugsanlegt fordæmisgildi þessari aðgerð. Hvað er framundan, herra forseti? Og þá svarar öðru sinni hæstvirtur forsætisráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, þetta hefur verið ágætis umræða sem að dregur fram áherslumun milli flokkanna til dæmis. Það trufla mig ekki að fjármunir fari frá ríkissjóði til heimilanna. Til heimilanna. Heimilin sem efnahagsstærðir skipta gríðarlega miklu máli. Við höfum náð árangur í að bæta fjárhagsstöðu heimilanna langt umfram nágranna þjóður okkar. Hér er fullyrt að bróðurpartur aðgerðanna hafi bara farið til ríkasta fólksins. Þetta er alrangt. Það voru að sjálfsögðu fjárhæða mörk í þessari aðgerð og ef við skoðum það, þegar við tökum það mengi sem að fékk hlutdeild í þessari aðgerð, að þá er það þannig að 24% fóru til heimila með innan við 4 milljónir í árstekjur. 24% heildar fjárhæðarinnar. Hversu mikið fóru til heimila með 4 til 6 milljónir í árstekjur? Jú, 19%. Og ef við bætum síðan við þeim sem voru með 6 til 8 milljónir í árstekjur, þá eru komið önnur 17%. Þetta er meiri hluti aðgerðarinnar sem er að fara til heimila sem eru með þetta undir 8 milljónir króna. Samt er látið sem svo að þetta sé aðgerð sem að eingöngu snúa þeim sem hafa það best og hafa mest á milli handana. Það er betri lýsing á þeim aðgerðum sem að áður hafði verið gripið til og kjósundur algjörlega höfnuð við fyrsta tækifæri þegar þeim var hleyft að kjörkossum. Og svo er spurt önnur mál og húsnæðismála stefnu svona í víðara samhengi. Við erum nýbúin að afgreiða hér fjölda frumvarpa sem að gjör breyta húsnæðismarkanum á Íslandi. Má ég nefna húsnæðisbætur, má ég nefna samkomulag stofnframlög vegna félagslegs húsnæðis og laga umhverfið félagslegt húsnæði. Má ég nefna að barnabætur hafa, þeim hefur verið beitt í auknum mæli til þeirra sem að minni hafa tekjurnar og svo bara það að við höfum verið að fella niður skerðingar og bæta verulega í almannatryggingar. Það er búið að gera svo margt á undanförnum árum til þess að taka
betur tillit til bágrar stöðu margra þjóðfélagshópa. En það er ekki hægt að taka eina aðgerð sem að ávallt var skýrt í hvaða tilgangi var sett saman og segja þessi aðgerð lýsir stefnu síðustu ríkisstjórnar. Nei, það þarf að skoða heildarmyndina.